All Meghalaya Karbi Association atum pen pherang kya mai ke pha Ingdeng hini kali tang Raju Ingleng Memorial Football Tournament Arnisia Pharman kapathuang dung kiti Haraghat constituency along Nawai Bharat Melaninia Pharman kibipon Fisheries Department pen Mahamaya constituency apias tina phan lango kaso keron pon Dipu Farmer Growth Center along Lamdon ka chetoka puthak chingwai chingsaya mai kapitupon KPL tourism kang tang kyota song atum kem kachi pripon Kardom pini abirta than bang pini lima linti mungpi non arjuk tha birtang ton pen Kedam tang dilhia rong supia long song thoka song atum Assam lapen Bharat Sarkar atum along Lamdon ka chetoka puthak niphai kriser kep arni Dipu Farmer Growth Center along kachingwai ponamai pidupon labang somai along KSYC mai phu Prakash Terang lapen KFA mai phu tingkuing tiatum Chepatir pipon si man ke do Karbi Anglong CM Tuliram Ronghang MP Horen Singbe MLA Bidya Singh Ingleng Jakas mai phu Lunsing Teron KADCC mai phu rotoning tilapen lapusong thokatum chetong dun pen labang so Lamdon ka chetoka puthagalong aklus tin mate ang deng tinalong ke tok pona teng pen chingki chingwai pon pidusi ing samjin pen mai pijut pon Dipu pen onward milik 365 News India Karbi Commerce Association like Karbi Student and Youth Council only pen isi non Lamdon itu top MS 2021 report Karbi Anglong harap tum penangan keproi tum tu kilo tapi keproi tum tu ulas si confusion lah putha kapor non senatoris tum tapi Karbi Anglong Cross Council MP MLA penceng lo tapi sosial kone political party apa political songwan anta angsi penelis long ini tum so atap it pensif cek mono la sela so mai long il tum chini lo penangan atau kan usikam lei ko je la so pura chok chok la penang discussion ho chingwa ching sai lo la si alang li tum dame penang mesen sen long la pok ini tum song ni pen dame alang li no ke bang ana penelis tu mana so parti lo la pendang na chitong dun an Koki teman tak penan tu nak secara macam itu dun pada saat dalam nakal juga nak kelang pot, lapen media koki teman tak nak cara Niphai kriser ke barni lakha krip ho Mahamaya constituency radphan Lunsing Teron na hemalong Fisheries Department atum pen lang okasu keron asai kedengpon Mahamaya constituency ang kangkadugawe polling station thongke brai sidu asitina PS aphanta peket hini lang okasu keron pachetangpon labang sosaya long Biren Singh Teron Dokmoka Municipal Board Chairman Rajas Teron VDC Chairman Hewaling TP State Mahila Morcha Member Longkirang Pro Fishery Department BJP Mondol President Purno Intiatum Chetong Dunsi Langokaso Kerona Sai Pachunpon Dongmukak Penrobi Singh Hansi 365 News India Pini nilitum 15 nong Mahamaya Homosti Angkanglong Pini alang litum Fishery Department tumpen Chilangsi nilitum ladak Mahamaya VDC Mondol Kumuti lapen kadu kabe Chilangsi nilitum Pini labang so okaso keron pon ladak Homosti pan laso keron pon bangke lalo je nilitum Mahamaya long 31 polling station do lasla 31 polling stations tambe nilitum laso okaso bangke keron pon tang pon lablo along tin pias ta Pini keron pon lasi isia polling long duita piket labuson hai labuson si keron pon nilitum ok bangke lalo je pipi ok ro bhagwa labuson oxikeron pon bhagwa mirga Niphai Krener Kep Arni All Meghalaya Karbi Association pen pherangkya mai ke phapon labangso pherangkya mai along kedamtang chiti Niphai Pliarni Central Government Assam Government lapen song trokrisim kangtang ke ota song atumangbong Karbi Peace Accord mate Lamdon ka chetoka puthak RD do jot pen chingwai pon All Meghalaya Karbi Association na hin pen jasimet ke jong pon lake close 2.3 along ke tok pon inghoi kep ke kadu ka ve phanta kangpu piet lapen Karbi Anglong otan Mouse Council along MEC kilik hot sitami kilik chipati dunlong puke Karbi akhe phan mate siksidula ja kong ke pabo binonglo lasinili tum All Meghalaya Karbi Association na hin penta chekroi dun thek the pusi pherangkya theng no ningje pon lapen labang so close aphan nili tuma hin penta khamkhe dunlo athe Karbi mate inglong aso tuma phan rat chari lapen jutang hin sita isi kibirang thek sinang manronglo
lapen labangso lamdon ka chetok pon alo along Meghalaya long ke do Karbi atumaphan thangnat ta ke jongpon ka vedada jok ningduk chipi pon lo lasi labangso lamdon ka chetok duna song do ana phanta labangso 2.3 close abang pe phrai dam vek nang jipusi sodak pen all Meghalaya Karbi Association pen ke hang pe do pon. News Desk Report 365 News India. Pumlo ada Karbi Anglong lapen North East kido Karbi tame nyel tum Meghalaya kido Karbi tame la peace accord pen nyel tum deng dun lo alang tum arlo song pen ke klem bonsta isi bang la sit kep ing hoi kep abang ke kaprek atung aphan keng sang tung aphan ke pi bang ke nyel tum ta na chidon dun dedet lo la si chuning ri lo nal tum ke chitok la so lu lamdon abang ke na tum lahai kapivir pon sikemegi lam them ni phai kreser ke bar ni Haraghat constituency arlo Haraghat BJP mandal office asai hemalong Noi Bharat Mela ninia pharman kibi ponalong Haraghat constituency arlo self help group krihini anatum Noi Bharat Mela long chipaklangdun Noi Bharat Mela long chophapon alhi sarpwaman pen Lunsing Teron BJP is Karbi Anglong president chetong dunsi Noi Bharat Mela long ka chetong dun arat atuma phan than pachini pon Prime Minister Narendra Modi chiti kre throksiarni 1950 aningkan siam hang nang theklo lapen Narendra Modi government central along ningkan throksi nang choklo lasi Modi government ke wangpen rada tumaphan jojona scheme lapen kaprek scheme wansi Karbi Anglong ta development nang dolo 4 lane ta wanlo lapen State University ta wanlo Medical College lapen kaprek kaching thur awar sai ta me wan bomlo lapen swarlo tumaphan kapaching thur jiaphan urunodoi scheme ta me pipon lo pusi Noi Bharat Mela long ka chitong dunara ta tumaphan than pachini pon lapen Karbi Anglong Autonomous Council EM khonsing rong pita chitong dunsi Noi Bharat Mela katalona long RDP dunsi Modi government ke claim ke dam ke miang thek development Karbi Anglong along ke wan rada tumaphan than pachini pon si labangso Noi Bharat Mela long ka chitong dunara ta tumpen chithan chimum pon dongmukak pen Ruby Singh Hanse chirap chitu dun hawar ke hat pen long bamon rongphar 365 News India और समर्पण सेवा और समर्पण এই উদ্দেশ্যেৰে আমাৰ পৃথিৱীৰ জনপ্ৰিয় প্ৰধানমন্ত্ৰী মাননীয় নৰেন্দ্ৰ মোদী জন্ম তিথি উপলক্ষে আৰু তাৰ লগত সংগতি ৰাখি ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টিয়ে 21 দিনীয়া এটা কাৰ্যসূচী লৈছে তাৰে এটা কাৰ্যসূচী হৈছে যে মোদী মেলা অৰ্থাৎ নৱ ভাৰত মেলা এই মেলাটোত আমি এই মেলা মাধ্যমত এটোৱে মানে আমাৰ worker ni phai kreser ke bar ni langthat risonim so hamphang lapen KSA langthat sub committee atum chepater piponsi arni siva the farman langthat LP school along Karitang Rajuing Leng Memorial Football Tournament ka pachupon pedo bangso ke pachupon along Durbojit Kuwar officer commanding 20 BN CRPF West Karbi Anglong Sarsinging Leng ASTC Bangphu Central Committee, Samson Teron KSA Maiphu Central Committee, Bikram Hanse, APHLC Maiphu West Karbi Anglong, Rongasar Rajaning Leng, Sarmening Leng SGB Lapen Kyong Dungatum Chetong Dunpen RD GP Dunrenti. Bangso along kijutsi ke pathupon lake practice 11 FC Lapen LR Pongjong FC atumang bongsi pathupon. Bangso along practice 11 FC atum goli si pensi chipahaipon. Bangso kapachupon along Karlitang Rajuing Leng akorte Rajaning Leng pensi chirap chitudun. News Desk Report 365 News India. Ni phai kreser ke par ni por phai krihini ra chitim malompen KPLT ceasefire asong atumpen kedamtang chitia chiklo ni phai clear ni Bharat Sarkar pen lamdon chetok det pen aphi sarkar pen ke pang dakpon kem mate alang nitum ke dosai hem chipri pon nang popu pen KPLT asong pen mithanga lama pasun pon lapen te pherangke tuma thengno KPLT GS wojaru hanjang lapen AGS escrow ni hanga hin pen lam theke jai pon atengke Karbi Anglong district lapen Dima South district akemang article 244A phuthak Sitamenika ni siang bong along patay ke thomching wai pedo ponji lapen KPLT asong along do anabang khwatum sitami mithanga hem pini pen abangke chedam rep popusi KPLT ceasefire GS lapen AGS atum pherangke thengno lam the jai pon Langhin pen in Rajit Rongphar 365 News India Anglong arlo hili ke ora song trogang bong pen ini tumta isi
asong lo nilitung lagi KPLT lagi nilitung KPLT amahang nang pathek nangkok lagi Karbi Anglong Karbi Anglong ben di maoso pan kecak tang itu Indian aru along ketok tang aron along ketok tang artikel 244A autonomous state longnangji po farman ben nilitung ni piso ni so ni hem ni red ni rong rupa do wechi o sini tum ni wi ni fit chipisi ipor sini tum habit lolo hele kaman ban arki pa dolo sarkar ni tum hele kaman arki arjulo pula pudang te arjulo pute ni tum diman tum pleng po matha sini tum hele kaman holo ofit sitame nili tum matha tulo hele kaman habit haram pen ke hangaret ke sarkar ni tum seng tong arjulo tum matasi surini rakre trogning kan ba ne tum in samjin pe na chisong na hele kaman na pe 2016 na kan ba ne tum ceasefire nang long lo ceasefire nang move pe ne tum ceasefire nang tan pa wang long lo ceasefire ke to bomb be na hosini li tum chisong bomb lo je article 244A ne tum chingki bomb lo je ne tum panang implementation kuri nai la bang so ala kitok ang arona lo teng Asa phim abang sarkar pen chingki to la pugali lo nang tum song truck ang bong chingrum no song truck ahile kaman seta ikupet arms lay down kori lamang Guwahati lo so teng bene tum arms lay down kori dam delo kala Guwahati kala Chitra poti malo la de pen aphine le tum aphanang hang tu lo article 244A Pini abirta lapuan sa kangton iglo arni kemi kardom